Hi friends, song nirok bo hai tongbai, ang tini nokni bagwi kaisa video twi phaijak. O video o chwng tini nailainai Instagram ni hot shorts girls rokni videos. Hingke tei bai Nilima ni Yomdut videos no kaisa tini ang review khainai, hingke viral video rok tini kisa nailainai friends song. Phaidi hingke chwng tini first Instagram ni hot girl rokni video nailainai, kaitham video ang tini nokno phunuknai, bwswk hit sai sini rok sa nugwi manajak painai hai se friends song. Ang khe nugwi belai se naithokjak hai se bwswk hot. Hingke boni video snammani maksad tamo nirokno tamo phunukna bagwi bo video snamkha. Obono ang tini nokno phunuknai, phaidi khe chwng tini first video nainailainai number one go bo videos tong, phaidi khe chwng tini number one go nainailainai hai se. Guys, friends song khe, friends song nirok ang video just only entertainment ni bagwi se slamjago. Tei ani channel tabuk subscribe khaijak khe please subscribe khai rwdi, phaidi khe friends song tini video kaisa nainailainai hai se Instagram ni. Nainailima sao hai se. Dosto dekhiye naidi hingke friends song nirokno ang tak phunuknai hai se zoom rok roi phunuknai hingke friends song nirok borja mokol kwlai tongkha naidi ani khe to boni o nariyal pari nazar ho raha hai, mujhe to nazar hat hi nahi raha hai, uska nariyal itna bada hai aur kya kahe, jo kya bolte hain ki nariyal ke dono beech mein wo nazara to dekhne par bahut maza aa raha hai, us par gusana chahta hai, kuch gusana chahta hai, aap log samajh gaye hoge dosto, aap log bahut samajhdar hai. खेल ही ऐसा है। हाँ, समझ गया, समझ गया। यहाँ सब अपना खेल अपने स्टाइल में खेलते हैं। कई लोग आके हमसे पूछते हैं। Friends song hingke nirok nukbai khena bwswk kaham boni pa mat ang khe nugwi ekdom naithokjak hai se, phaidi hingke next o teibo mat tongo hai se guys, hingke mo video bono kuno jolona bagwi snammani ya, entertainment ni bagwi se nwng bo Instagram o upload khaikha o video no ang naithokjagwi video slamkha. Mungsa jolona kwrwi hai se, phaidi hingke next tini friends song nainailaiphinai chwng kisa. Bo tei short second number o phaidi hingke chwng tini nainailainai hai se guys. Hingke guys naidi omo teibo mar hai se wow, wow. Bai khe duduk rok ma naidi pho tola rokni thung se kwlwi tongbai khe nai se wow. Very hot, oh no, usto nirok comment khaidi boni Instagram o thangwi hot, hot hinwi hai kwplwng khe khaibaidi friends song. Tei naidi bwswk rai se bwrwi khe to kisa naithok kisa actress rok bo hingke ba kisa naithok nai se wow dance rok bo rwngkha kisa. Mat hai se wow belai naithokjak hai se kisa zoom rok sade roi nailainai hinwi tong tong. Hingke zoom roi tongma nai sini kisa kisa nai nailaikha hai se wow hit tongo hai se le. Belai naithokjak thang hai se guys nirok bai wngjakha. Comment khai sadi. Hingke ang nono kuno joloi video snammani ya bai hai se just entertainment ni bagwi se kuno comment rok phaiwi delete rok video delete khaidi rok hinwi ta khaidi hai se ang belai kosto khe video ma swnamkha hai se views rok bo maya wng tongo. Hingke friends song phaidi tini next nainailaiphinai hai se. Hingke friends naidi nirok Instagram o hingke ekdom hot ni duniya si guys, hai se naidi bwswk hot hai se rinai rok kajak to belai mat hai se kisa naithothok no hai se mat tongo hai se bwrwi bo kisa naithogo hai se kisa wa hit tongo hai se shorts rok khe kajak wow. Nokori se chajak thangnai se guys naidi hingke nirok bai wngjakha video no nai sadi hai se. Hingke ang bai nini video use khaimani ta joledi hai se ang nono naithokjagwi nini video rok sa download khai naima tongo bwswk hit ang nini follower si. Ang nini Instagram o 10 bar rok se like khaiyo hai se kaisa photo o se kaisa video o. Hingke guys nirok bai wngjakha video nai comment khai sadi hingke bwrwi khe to belai mat mat se Instagram hingke YCB Tripura ni ekdom kaisa website hai se nirok bwrwi naiya muchuk na hingke Instagram o hai naima hot hot khe belai nuknai hai se guys. Phaidi chwng tini nainailainai bai Nilima Yomdut bo waisa bai bwswk hit wng tongkha, phaidi chwng tini kisa nainailainai hai se. Hi friend, ang khe Yomdut hai se friend song, ang tini nokno pung bokhorok chawi phunuknai. Ani mwng khe Nilima Yomdut, naidi hingke friend song pung bokhorok bwswk kotor sokjak hai se friend song. सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Naidi hingke friend song nirok bono jotono sini baina Nilima Yomdut boni bumung khe, phaidi tini bo bwskango tei bahai bahai rok khe chakha nainailainai bwskango, phaidi hingke friend song Nilima Yomdut bahai khe pung bokhorok chakha twng tini tei kisa nainailainai. Nilima Yomdut naodi pung bokhorokno hai khe se wakrwi chasinai song tongmani naodi. Naidi nirok friend song chasinai. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Guys, norok nukbai khna Nilima Yomdut bai khe pung bokhorok rok chai tongkha. Hingke ang omo video just only entertainment ni bagwi se slamgo, Nilima Yomdut khe kaisa actress se si. Palsamai hai se actress si bo hai se guys. Hwnkhe friends song phaidi chwng tini tei kaisa viral video nai nailainai hai se. Je toxic ni subscriber hwnkhe o video nuk pai bai khena. Hai phano phaidi chwng tini kisa videos nai nai o video. Phaidi hwnkhe chwng tini friends nai nainai. टपाटप, टपाटप, टपाटप। मालूम ना? Hwnkhe friends, omo khe kaisa viral video, video khe to belai khe naithok guys, borjani video rok bo viral wng samaya se toxic khe to Tripura rokni sajak hai se samaya. Hwnkhe belai khe dukho wng guys, omtai video rok nukhe friend. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। Hwnkhe friends song tin jora tei chwngno next nai kwtal video manlaisinai, o video ang kebono jologwi kebono naislogwi kebono tola khe khlaina bagwi swnamani ya. O video just only entertainment ni bagwi se. Hwnkhe friends song ang channel tabuk subscribe khaijak khe please subscribe khai rwdi tei like, share, comment khaidi. Tei belai khe ang nokni support nang. Video no twi kunu problem tong khe Instagram, Facebook ni link description ro rwjak tongo, norok contact khaidi. Hwnkhe friends song tin jora tei chwngno next nai kwtal video manlaisinai. Hwnkhe tin jora tei chwngno jotono hambai.